Assalamualaikum balacaklar. Bugün men Roblox oyununu oynayacağım. Mana bizim Roblox oyunumuz. Şimdi bizim de basarız. Şimdi ekleyimiz. Biz klaviyaturada oynayacağız. Mana biz ablar oynayacağız. Abu çıray. Abu uç tanesi yürüyor. Mana. Mana bakınız. Görüyorsunuz? Mana Адачихлар, да, мана ифачих адачихлар. Ешили ифачих адачихлар. Мана, а блин, суко терельгенде. Учдаха. Или суко терельген. Кмен сучился у хрылай. А км вея дамбрынджи хрынлихлар. Адачихлар, да, бу ешили адачихлар, да, улай. Сека заяхула, блин, Аллах. Шын эпсы бубитсын, сон біз ойнайжамыз. Ве, бақын, мында бұз, а мында яна. Мана, көресіңіз су көтеріле, көтеріле. Мана, мақын, секіз аяқ. Ама мында үч аяқ, ама үтек үч аяқ нен алды. Мана, да, қиын чықылар. Бұ эпсы адалар біз. Юфа чықада чықылар бітсен. Біз ашайжамыз ойнамаға көресіңіз мана? Бақыт кете. Қырмызы бақыт. Бұлым көтерілі су. Мана дамбырдан бұз адайлыны алды. Біз кетеміз. Бізе керек абу чулайчықларына алмақ болачықлар. Шырайымыз. Ой, чытық. О, біз бірінші герге шын тепеге чықармыз. Йоранс. Китемас. Ана. Аз чехалды ве біз китеджекмыз бізім даха чехал. Анда унема хай китеджекмыз. Біз чырап уламаймыз. Мында бір ши бар. Мана көрініз бақыт келді. Көрдіңіз? Инопланетный учах. Блин, джикерий курьем. Мана бахана бумен. Мы сидим на курсе. Мана бахана бумен. Бумен. Бубахша адамлар. Ой, Юран счирай мы, Айчих счирай их. Ой. Сын біз чырармыз. Бақым, 5 дәне ада қалды. 1, 2, 3, 4, 5. Сын кәна су көтерілі, е? Сын бан бір дәне қиынлы көлі жақ. 8 аяқ. Бақым, кені 2 дәне. Бақым, бұлар? Мана біз тұрдық. Ой, мен қандайым? Қанда мен келдім. Меді чоқадан чықлар бейді. Вай, су көтерілі қалба. Не олай? Вай, нас чоқ су. Секіз аяқ. Секіз аяқ аданы алды мана. Ада, ой, ада. Чапамыз тез-тез. Бақыт. Ой, қызчық, сен не япасың? Не опасен, керек мен өлен епмақ. Вай, не олды? Чықарын, чықарын. Чықарын мені мұндан. Лютфен. Чықарын мені. Бізі мұнда қапатылар. Чықарын, чықарын мені мұндан. Ой, су көтерілі қалыба. Беклейміз. Бекін бізді мұнда чықарылар. Чықарылар. Бекін чықарыңыз мені. Чықарын. Нечен бізді мұнда қапатылар? Мен істейм мұндан кетмек. Ярдым етіңіз. Не ола? Кен осекі заяқ алды.
Anda da açıktan yana yufak. Ura! Biz gel bir şey olmadı. Biz bundan memnun gittim. Men anda kaçtım. Men andam kaçtım. Мен турам для вас. Отмах керек? Неге отмах? Ой, бу бомба екен. Мен құрылдым. Аллам. Ой. Алайық бұл чуланчықларының. Сүмбезде ярыңыз чоқ чуланчықлар. Епсінден чоқ чуланчықлар. Бенде олачақ. Бен бір кімса да болын олмачақ. Чоқ чуланчықлар. Мен терек тез чырадым. Мама да ойын. Пек мирахлы. Пек мирахлы ойын. Чапамыз, чапамыз. Манан да деніз. Юрын деніз е. Чубалчықлар, селам алейкум. Шымен мұнда отырайын, я отырайын. Дондырма, сатам дондырма. Сатам дондырма. Алып бақайық жын дондырма бізден насыл. Дондырма алайық. Йо, дондырма сатылмай, бір кімсе йоқтыр. Отырайым че. Вай, бақыңыз. Әнді біз кенада өне жақмыз. Чапамыз, чапамыз, чапамыз. Ой, кені мен бұл ада чықта тұрайым шымында. Мен чапмай жам. Ой, не ола жақашын. Секіз аяқ алды, көрдіңіз анда секіз аяқ. Чапа, біз чапамыз. Қандайып сы чапа. Мана, біз мен мұнда тұра жам. Баланя. Ой, ада яна. Ярты метін. Біз яндық яндықны. Ойды яна. Ой, янай. Не олачақ. Яна. Ой, мен кенада қырылдым. Манадан бірді не білем. Чапамыз. Жерекке чықып олармыз. Ирақлы. Бет чықамыз жерекке. Ой, иқылдым. Ой. Кена ехалдым. Мен істейм адаға. Йорыңыз, қанда біз кетеміз. Бақайық кеніне мұнда бар. Құсатылай. Йоқ, мен істеймем. Бұда сасылай. Еп сасатылай. Ой, бұ не? Бұ бізде. Екінші ер. Йоқ, бұ үшінші ер. Бұ екінші. Бұ бірінші. Мен бірінші. Мен бірінші. Мен бірінші. Мен үстен бірінші олмақ. Мен басыншы істерарым. Сонда мұн бұл кересі ол кетер. Мана.
Biz şimdi oynayalımız. Yürüyemiz. Yaxşı balacıklar. Devamını ben son yaparım. Görüşkence.